Mari sipuji lebe Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 218, enda kari siendeken bagin si pemena saja. Kenca seh i bas paksana, radu ras me kita rende kerina, sipuji gelar ni Dibata, meriah cawir dage ban sorana. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap kin ergia, masih la tentang kita mila, si mbaru la magi petuga. Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta, ibuat i bas Keluaren 34 ayat 22, iterusken kari ku bas 2 Korinti 9 ayat 10 seh 11. Keluaren 34 ayat 22, katana bagenda. Pestakenlah kerja rani tupung kam menaken peranin buah pagendu si pemena. Janah pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pendungi tahun, tupung iperanindu buah kayundu. Bage pe 2 Korinti 9 ayat 10 seh 11. Dibata si nikapken benih man kalak si merdang, bage pe nakan si man pangan. Ia pe si nikapken benih si iperlukenndu. Ia ka nge si peturah benih e, dingen si mereken ulih si erlipat ganda i bas kiniulinndu e nari. Dibata erbahanca kam bayak i bas kai pe, seh maka kam melumbar mere katawari pe. Janah nterem kalak ngataken bujur man Dibata erkiteken pemerendu si ialoken bekas pendahin kami. Terjeng jenda me kata Dibata si ertemaken, "Pestakenlah kerja rani." Jadi man bandu kam pendeta kami, enggo banci kap teruskenndu i bas pebagesi pengangkanta. Oke, bujur man bandu kam pertua kami. Kekelengen ni Tuhan, syalom man banta kerina. Temata, pestakenlah kerja rani. Kerja rani enda i bas gerejanta GBKP, enda enggo me kap biasa silakoken, antara bulan 6 ras bulan 7 megati silakoken kerja ranita. Kerja rani enda tradisi gereja si ibenaken kin i bas Kitap Padan si Ndekah nari, i bas jaman kalak Israel, kalak enda me i Mesir. Ihukum, i pembuangen. I pembuangen. Jenari ibaba Tuhan me bangsa Israel i Mesir nari ku taneh Kanaan. Seh i bas taneh Kanaan, makana icukupken Tuhan kerina keperlun-keperlunna alu mbereken taneh guna iusahai, ikerjaken, ipekena-kena. Jenari ibahan Tuhan sada aturen man kalak Israel, adina enggo ia rani, maka harus ia mereken persembahen man Tuhan. Salah sada persembahen e, persembahen kerja rani. Jadi dah kam megati lit penungkunen pertua. Iya. Kita rani, dah kam balah rani page bulan 3. Bicara sinuan-sinuanta pe bulan 9. Bage kapken biasana kita rani, engkai makana bulan 6 silakoken kerja ranita, mela kap sesuai ras rani daerahta e. Oke, patutnya melit nge pernah nungkun. Iya, betul. Wah, maka la bulan 3 atau bulan 9. Kalak Israel pe nai, kerja rani enda irayaken kenca mperingeti wari Paskah, wari Paskah ndaratna bangsa Israel i pembuangen nari. 50 wari kenca Paskah, I jem kalak Israel rani. Maka em igelari wari Pentakosta, wari pe-50-ken. I jem kalak enda ngerayaken wari Pesta Kerja Rani. Oke, Perjanjian Baru uga. Perjanjian Baru pe si peringeti wari Pentakosta, e me nusurna Kesah Si Badia man ajar-ajar Yesus. Pentakosta pe kenca Paskah. E maka kita kenca Pentakosta, e maka silakoken kerja rani. Bagi minggu enda ndai me Minggu Pentakosta. Hari Senin ndai Pentakosta dua. Dua. Enca dung e, maka pe-50 wariken kita ngelakoken kerja rani. Maka kerja ranita tanggal 5 Juli, je seharusna. Iya, minggu pertama raduken almanak. Almanak tang, 5 Juli, i bas bulan 7 enda. Eng makana ibahan kerja ranita bulan 6, bulan 7. Jenari mungkin pertanyaanna, engkai makana Tuhan erbahan aturen gelah beren kalak Israel persembahenna? La nge lit bas Tuhan, miskin nge Tuhan, mesera nge Dibatanta. Gua, makana pindona persembahen, tentuna labo ban bage. Maka ipindona pe persembahen itu hanya menguji terjeng i ja kiniteken kalak enda, terjeng i ja ia ngataken bujur, terjeng i ja ia ngasup mereken sebagin arah si ibereken Tuhan man bana. Ndai enggo ikataken kami bahwa tradisi kerja rani enda mulai kin ilakoken bangsa Israel mulih i Mesir nari seh ku bas taneh Kanaan, seh i bas paksa enda. Engkai makana Tuhan mindo persembahen? Erkiteken Dibata ingin menguji terjeng i ja nge kepercayaan bangsa Israel e mereken persembahen, maka kai si ibereken Dibata man bana, bahwa memang tuhu-tuhu Allah sebagai pemilik. Persembahen kerja rani ipindoken Dibata pungo si pemena, erti pungo si pemena, e me si mejilena bicara rimau ndai lit kin di atas super. Oke. Raja super nama. Raja super. Oh. Raja super nama. Kuakap si inget peristiwa Kain ras Habil mereken persembahen. Akam kalak enda duana, sada tutus, sada lang. Persembahen Kain itolak, Habil karena pusuhna la meriah ukur mereken persembahen. Alu bage kekelengen ni Tuhan, berngi enda pestakenlah kerja rani. Banci saja kakapken turah pe bas ukurta, uga ningen mestaken kerja rani, adina situasi pandemi COVID-19 enda erbahanca kita rate mesui kerina enda. Gua nge enda sibahan. Egia ntah turikenndu lebe, uga kin gundari si begindu sinuan-sinuanta gundari pertua i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda. Ya, de secara rinci kal labo kueteh kerina kerna rega-rega saja, tomat enggo mulai lit regana nina kuidah bas kede ah. Enca kol pe kuidah bagi lancar. Saja si secara umum jenda dahndu kopi. Kopi ban kita pe lit kang kopita, si terakhir idayaken enggo lit mengalami kenaiken. Tapi si jadi masalah genduari enggo nandangi keri buah kopi. Jadi, iya, ras si deban-si debanna secara umum idah kami, ras begi kami bage, langa bo memuasken kerina kerna rega-rega. Lacina pe langa bo kuakap genduari bagi ukur, mesir denga kal. Iya. Si ku juma ku rumah. Uai. Tapi secara umum, barang-barangta murah nge genduari secara umum. Adi nen macam-macamna sinuan-sinuan i bas kuta. Uai, bage saja, adi aminna gia ku juma nde murah ninta me bage. Aku e kal suruh kuperdiateken, lebe-lebe gereja tah dan dulu stasiun pembantu. Iya. Permotor pe dua si ratana ya usur idas, lalu saya ya, sada supir, sada mungkin kena layang. Oh, iya. Engkai maka bage? Adi juma nari kin pe labo lit si man babanku tiga, ise ka tuhuku tiga? E maka kerina nge labo saja perjuma, persupir angkot, adi persupir angkot, anak sekolah pe lanai sekolah. Anak sekolah pe la sekolah, adi persupir angkot pe la akapndu lit dat sewa, toke angkot gia ma labo lit. Berarti enggo banci kataken adi tingkat kuta bagi kita, ya kerina nge kena bagena. Seniman, adina sinen i bas kota-kota besar, i bas TV sinen, kalak i-PHK pe enggo jutaan, jutaan orang. Bahkan salah sada alasen pemerintah nina bas berita-berita enda sidah ngelakoken new normal life enda untuk menyelamatkan ekonomita. Sebabna adina la bage, bulan 8 akan terjadi PHK besar-besaran. Penjarahan pe banci kang kari. Banci terjadi penjarahan, penderitaan kepada masyarakat. Maksudku ngatakenca dah kam situasi pandemi COVID enda. Secara ekonomi susah nge kita kerina. Ya. Adi menurutndu, terlakoken kita nge kerja dani enda? Gua agakndu? Ya, aku ngatakenca, harus kita ngenen arah kiniteken. Artina harus ngenen arah kiniteken. Ula kita ngenen arah dari segi jumlah. Misalna gelgel aha. Sekalenda bisa silakoken pe kerja rani, lanai kak tersehi aku ku ambar enda, ula bage. Artina, bagi tersinget kam ndai bangsa Israel mulih i tanah Mesir nari, Dibata nindu ndai ia nguji kiniteken bangsa Israel. Kita pe adi siasumsiken ku je, siaplikasiken i bas kita nehken kerja rani, bereken asa ukur meriah, ula jungut-jungut. Iya. Jadi kak kuan-kuan kataken, kalau ada dibilang lit. Kalau tidak ada dibilang la lit. Kalau ada dibilang tak ada namanya polit. Nah, jadi ula min pelit ate. Oh, pelit. Oke. Enggo ndia kataken labo galangna pindona. Terlebih gundari situasi pandemi COVID. Berarti kerja rani, adina gelgel kerja ranita meriah kap. Iya, meriah. Ya, anak-anak te Permata pe akapndu lit kang, gundari nge enggo latihen pe. Sebab enggo sibentuk panitia, latihen landek ia, kerja rani, ya, tentu lah adi anak-anakta Permata, lo pada anakta Permata, kita pe meriah siakap ras je, enggo pas bagenda, pestakenlah, memang bagi kerja kin kita bage. Gelgel landek-landek kita ras. Landek kita ras, dunga kandu kerja rani, iban ka lelang-lelang. Oh, tiap sektor pe nggo lit seragamna. Nggo lit seragamna, je kam sektor e ka banci ka ihiasna ma kandu kari lacina, kacang panjang, sayur, wortel, ya, aku kin pe malem ngateku bagelah. Jadi gundari kai ihias me la kin tu. Adi singet-inget bagi tempa megogo kang ateta. Sebabna gelgel gundari enggo kita mulai sibuk rata-rata guna menyiapken tari-tarian lah, menyiapken sayembara lah. Tapi gundari jumpa pe kita enggo, Reh nina pemerintah mesera dulu, jangan berkumpul nina ma. Ue. Jadi jumpa pe kita lanai usiteken. Kam pe la tek ngenen aku, aku pe la tek ngenen kam. Enggo sulit kita, Artinya sila siteken enda dulu dalam tanda petik sekaitan ras pandemi COVID. Iya, betul, bage. Dua kali, dua kapi kita je duana kita kebenin santik, melo je kata. Lahang. Lanai siteken dalam arti sehatkah dia? Si salaman pe kita enggo mehangke. Lanai kin dorak pe. Lanai dorak. Enggo harus bage me ia situasina. Makana menarik nde sikataken pertuanta enda kuakap. Adina ngelakoken kerja rani enda, tetap nge silakoken kerja rani. Tentuna metode-metodena kari iaturken runggun-runggun. Sebabna langa banci kita bagi si gelgel. Banci saja kari, ya, lit teknikna, ntah reh kita ku gereja, siendesken, ras si debanna, ai tergantung gerejanta kari, tapi ula terpaksa. Adina la lit, ya lang pe labo dalih. Tapi adina lit kataken lang, Enggo ndai kuban kata-kata. Kalau ada dibilang tak ada, enggo ndai benar. Kukira sibuali Dibata. Janah peduaken ndai ikataken pertuanta, ula terpaksa mere man Tuhan. Sabna kita mere enda harus dengan pusuh ikhlas, ermeriah ukur, ngataken bujur. Tapi dah kam bage kang kak gelgel, kubegi. Kam pe tah rusur nge begindu. Aku kusungkun, sisungkun bage misalna. Mejile kal kak bonci senduai ningen. Pasu-pasu Tuhan nge. Pasu-pasu Tuhan kak e nina, bage. Kita pe meriah kal ukurta. Langa kutiga bonci senandai, kolektena 2000. Iya. Ence kutiga bonci senandai erga 6000. Ase kang kak ndu kolektena, tetap kang 2000. Berarti mon-mon kam labo sisadari pemere Tuhan e ninta, tapi dungna mbiar kita mere man Tuhan. Arah teksta enda dah kam nurikenca, ula kita mbiar mere man Tuhan. Iya. Saja dah kam pertua, perlu kang kuakap silayasi. Kerna kerja rani enda. Kerja rani enda man pandita kin nge enda hasilna enda atau uga kin nge enda e? Aku kueteh nge saja gelah turikenndu, apakah hasil kerja rani man pandita gelahna tukurna rumahna, tukurna jumana, atau enggo lit persen-persenna? Iya, adi kerna tujunna dahndu gerejanta jelas nge ia turuken i bas tata gereja kerna keuangan gerejanta. 40-60. Iya, aturen genduari 40-60. 40 si setor ku moderamen pihak klasista. 60 tading runggun igunaken guna dahin tri tugas gereja. Ya. Adi si ku moderamen pe. Kai tri tugas gereja katakenndu? Marturia. Marturia kai maksudna? Kesaksian, bersaksi. Menginjil, mau kai? Menginjil. Oke. Diakonia. Diakonia kai misalna diakonia? Dia kam pe tehndu nge, ai sada kam ngataken. Aku saja kata tu kam. Kam ngataken. Oke. Kami siangkan nge, ka pe si mbegi-mbegi, lit nge si ngangkasa, tapi lit ka kerlang, bage kak maksud. Oh, iya. Makana gelah lebih jelas, bage kata pertuanta ndai, adina tri tugas gereja, marturia. Marturia e misalna gereja-gerejata ngelakoken penginjilen, termasuk GBKP enda pe secara sinode, erban penginjilen-penginjilen, erban KKI ras si debanna. Diakonia, e me mereken pelayan bagi kita, misalna lit jenda RBM, Iya. Rehabilitasi berbasis masyarakat. Enda untuk anak-anakta si difabel. Bage pe misalna, adina secara sinode misalna, lit Alpha Omega, lit Gelora Kasih, lit bencana alam pe jadi. Bencana alam, pokokna bagi situasita genduari, enggo lit Tigata, ayah me diakonia kerina, ence koinonia. Koinonia enda meliputi ibadah-ibadahta kerinana. Ras lit sada nari, selain tri tugas gereja ndai, e me pembinaan-pembinaan. Dah kam lit pembinaan man pengurus lah, pembinaan man warga gereja lah, em si meliputi si kataken pertuanta ndai tri tugas gereja tambah pembinaan sada, ku je me gunana persembahenta. E maka banci ka memang tole jelaskenndu, Pertua. Nah, jadi mulih kita ku katandu ndai man pendeta nge ini, ndu. Lang, garis bawahi saja, lang, sebab bagi kata ndai, kerja rani salah satu sumber pemasuken i bas GBKP. Di samping persembahan tah pe kolekte umum, bage pe perpuluhen, bage ka pe pekan-pekan ras si debanna, ras si debanna. Oke, jadi kuakap hal si enda pe dah kam memang i bas bahanta enda, kita nehken persembahen, memang harus ikhlas ngataken bujur palasna kiniteken. Iya. Si makeken persembahen pe kukira bage kata pertuanta ndai. Harus ka nge alu transparan si sehken. Ras gelarna pe si ras gelarna. Iya. Gereja ola milik si memain-mainkan persembahan, bage maksudku. Karena persembahan itu adalah memang si endesken man gereja Tuhan, jadi si mpergunakenca pe harus dipergunakan dengan baik, bage kukira. E, makana sesuai ras bahan renungenta enda, dah kam 2 Korinti ndai ngatakenca bage nina, Dibata nikapken benih. Nakan man pangan pe isikapkenNa. Iya. Pasu-pasuna sinun-sinuan berekenNa hasilna erlipat. Iya. E makana, nggit merelah kita alu melumbar. Bage nina, Iya. Paulus me kin, janah arah kita melumbar mere, kalak pe ngataken bujur man banta. Ngataken bujur man Dibata. Bage maksudna, idahna kemulian Tuhan arah nggit kita nampati. Jadi, berdasarken si ikataken Paulus enda, kai nge kira-kira si pahamindu? Tah banci bagikenndu man banta berdasarken penggejapenndu. Adi penggejapenku bagenda ndai diku, berdasarken ayat enda ndai, kita erdahin baik e ku juma, baik ku ja pe, ma Dibata enggo nikapken benih nin. Ertina situhuna adi je sinen, i bas kerina si dahiken kita, kita tetap bergantung man Tuhan. Iya. Mulai kin si benaken dahin enda, enggo harus iendesken man Tuhan, Ia nge si peturahsa, Ia nge si pejadisa, ras Ia nge si mereken hasil. Jadi diuji je ketergantungan. Aminna gia lit ka nge kari, ya, lit ka nge, dan megati ka nge sidah, lape ku gereja Loja nari nakan suanken tomat enda, suanken lacina enda, pompai ku tiga nge nina bage. Adi bage pe pengangkanna, ya, labo ka terkadihi kita, bage ka kin pengangkanna. Saja diraduken kata Dibata si seh man bana sekalenda, makana situhuna kita manusia, labo erga kai pe situhuna. Ya. Kita harus tetap bergantung man Tuhan i bas kerina pendahinta. Berarti harus isadari bahwa kerina si lit i bas kita enda Tuhan empuna. Iya. Tuhan hanya berekenna, ipinjamkenna man banta, guna siusahai, sikelola, sikelola, sipekena-kena, sipakeken, sipakeken guna mehuli. Adina sikaitken ras kitab Keluaran ndai, Keluaran 34 ayat 22, ope denga ayat 22, bicara sinen ayat 21, dah kam ikataken Tuhan bagenda man bangsa Israel ndai. Enem wari ibereken kesempaten man bandu guna ndahiken dahinndu. Enem wari, ya. Enca dung bage, tapi ola erdahin i bas wari si pepituken, berarti inget wari Sabat. Sabat. Sebabna enem wari erdahin, sada wari i je ilakoken Sabat atau ibadah. Enem wari erdahin maknana bahwa selama enem wari Tuhan enggo masu-masu kita bas dahinta. Ya. Wari pepituken kita beribadah ngataken bujur man Tuhan. E makana kita pe aminna pe rumahta masing-masing kita ibadah. Ula kita lupa ngelakoken ibadahta i rumahta masing-masing, baik PJJ, baik kebaktin Minggu, bage pe ibadah-ibadah si debanna. Tapi dah kam megati ka nggak bagenda, Pertua. Aku kurang gua kak pitu wari pe sada minggu nina, jadi piga wari ban maka cocok sada minggu. Bage, lit ka deba ngatakenca, pedas kal gelap pe nina ka, tenu lebih gelap-gelap. Bage kok kayak mikir. Lit ka deba pedas akapna terang, bage. Iya. Tapi si pasti nterem ke genduari kita enggo lebih, enggo terlalu sibuk kal kita alu mengandalken diri. Kadang-kadang lanai silibatken Tuhan i bas dahi-dahinta. Adi lit istilah kurang kuakap wari-wari, kurang kuakap suari nina, kai nge kira-kira dalam pemahamenndu, ntah kam pe pernah me bage gejapkenndu? Ya. Silakan, Pertua. Aku mis kumaknai em tandana kita jelma ke, aku. Termasuk me aku pe. Makana dandu adi jelma denga pagi la kami tah pe manusia, si bagi suraken e pe seh jungut-jungut denga ia. Em jagona Dibata makana lit je hak mutlakna enem wari banna ise pe la tertambahisa sada detik pe. Ya. Itulah kehebatan Dibata. Sebab adi begikenna gari kerina, Ya. La pada, dari segi jumlah seban, bas rumahta sajalah, telu anakta. Ya. Si bere ia rate-ate kerina, tentu la lit kerina ratur. Maka berekenna enem wari ndai, sada wari guna ia, e pe kurang denga siakap. Aku dari segi pikiranku, Jelma yang paling egois, padahal Dibata la egois, enem berekenna bandu. Iya. Sada persingetina kam, inget sitik aku nina. E pe si kap kurang. E pe labo 24 jam si pindoken e mikin. Jadi kebatinta 2 jam pe 2 jam kam jungut-jungut. Maka adi kuakap, adi pas sanga bage perukurenta, kembalilah kita ku, bagi lagu lit kataken, "Penanam-nanam bas geluhta." Iya. Ai kuakap, bas sadena kita. Oke, berarti bagi kataken pertuanta enda, wari-wari enggo iaturken Tuhan, janah kita tading erdahin, ndahikenca alu tutus, mon lit ka nge kegagalen, lit ka rusur pe. Rusur ka nge gagal. Tapi aminna pe kita gagal, dah kam labo berarti kita lanai banci nggeluh. Lit ka nge dalanna si deban, bagem ertina pasu-pasu Tuhan e. E makana, i bas kerina ndahiken dahinta, tutus ateta ras mejingkat kita, ula lupa bahwa kerina pendahinta e harus me siendesken man Tuhan. Lit ka kan istilah bas bahasa kutanta, bage nina. Istilah self confidence. Adina artina self confidence enda percaya diri. Kepercayaan diri mon-mon turah ku bas kiniganjangen ukur. Adina la kin ban beluhku, kai pe la banci jadi bage ukurku. Enggo lepak. Mon-mon dah kam, balah galang kam lit kap lembundu bage misalna. Oe. Mejile lembundu. Ia enda kin si jagona, bage misalna. Memang jago nge kita, tapi erkiteken Dibata si mereken kinijagon bage seharusna. Dungna ula sipindahken Dibata jadi dirinta. Mejile misalna kopita, mejile misalna tomatta, sinu-sinuanta. Me pemere Tuhan, berekenna kebeluhen ras rejeki kengasupen man banta, e maka man Tuhan nge kita bersyukur. Jago ngaku ninta, jago. Engkai maka jago? Erkiteken ipasu-pasu Dibata. Me bage me seharusna, maka lit ketenangenta. Aku lit ka nggak pernah kubegi bagenda, Pertua, kerna aru ate. Mehuli nge eraru ate, lit ngatanca mehuli. Engkai? Aru ate kita erbahanca erjingkatna erdahin. Tapi adi lalap aru ate, ersura-sura nge kita erdahin, bage kan? Uga nge tanggapenndu. Kuakap enda sesi terakhir ya, senina ras turang, mungkin jelaskenndu, Pertua. Aru ate lit perhulina nindu ndai, bage. Iya. Tapi ula aru ate usur, memang pas kan. Aru ateta la tersekolahken kita anakta, erbahanca tutus ras mejingkat kita erdahin. Iya. Tapi aru ate, aru ate positif. Iya. Si ngerina aru ateta la tersekolahken kita anakta, ban mukuri ke aru ate lalap piah tunduh kita. Enak. Em si bahaya e. Sakit pe banci. Sakit pe banci. Ce bagi katandu ndai, mulihi ka kita sitik mundur kerna kinijagon siakap kita. Aku usur kuanalogiken bas sektorta, ban rata-rata nge kita perjuma, bage ningku. Kai sinuan-sinuanndu juma ningku, kopi nina bagi si ndai, ntah pe lacina nina. Mejile ningku, mejile nina. Jago nge kam tah uga ningku, lanai terjawabsa. Iya. Terakhirna kuataken, kuakap sering-sering kita labo kuakap kita jago, pernah idahndu tambah gedangna tomatndu tatapndu bage 2 jam ningku. Sabun pe kutatap lo kuidah permuitna, tapi ku rumah aku pagi pe pagi kuidah kanggur gedangna nina. Mengatakan saya kita ma jago, ise pegedang sanda, da, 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 ndu dage ningku. Lang nina, Dibata nina. Je enggo ka te ian, je pagi lanai ka, berarti usur min persingeti, bage. Iya, oke. Jadi, em kuakap kekelengen ni Tuhan bahwa i bas kerina si lit bas geluhta enda Tuhan kap empuna. Makana bagi kata pertuanta si terakhir ndai, adi siukurken labo lit kebeluhenta pe, gualah ninta pe, sisuan lacina medem kita rumah, iya, pagi ergedang. Ergedangna me. Lanti maya sabun lo idah tambahna. Mengeri-ngeri nge siakap e, bage pasu-pasu Tuhan. Maka ula kita mbiar kerja rani enda, ula kita mberat siakap, ula kita jungut-jungut. Tapi yakinlah, Tuhan pasti masu-masu kita i bas kerina pendahinta, kerja ranita pe kari tetap nge silakoken tentuna labo kari bagi si biasana. Maka rende kuakap kita lebe pertua. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta 459, bagin sada kari ras bagin si peduaken, Sendah Kerja Rani. Sendah kerja rani, meriah ukurta, pulung kita kerina, Dibata, peranin si mbaru, desken man bana, pasu-pasu Tuhan, mulih peraninta. Marilah dagena, sitaruhken ulih peraninta. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Sendah kerja rani, meriah ukurta, erpandakon beli bagi suruhna. Sura haleluya, sada soranta, pehaga Dibata, si pe peraninta. Marilah dagena, sitaruh